Кин куратагар сылыты гүрүччү кайыгар дыр күрэктер кыйык үс күйүгө. Бес нөмерде кого спортивна школа тыгар кайыгар федерациядын көмөтүнөн Владимировкага 14 гектар сири бердилер. Бүгүн ан маны кетен республикада курос терен ыттылар. Эннекетен манна жарыктанарга күрэктегилери ыйтаргы онна Джон Серга сыньянаргар табыгаста база тутуллууга. Нургуяна Егорова салгыр. Билүктөн төрдөө болан келибит. Сайын хин сбордарынан жыйпыт. Онотон. Оголору бири бекке лидар экеле жыйпыт. Баста кыстар. Биги тренер бут Василий Ильичтин. О биги жусуша 5к жартанаут гыл болла уже. Басыгы нейрадет. Хага келдим деп аны кирге. Аха. Куттанаган инду да буян инду. Бихи хатастан жаут, мен 2 хыл уже жарықтанан жаван қайхарынан. Бихи қайхардық бүтін хава қарабуд, қар тихарын көйте бет. Пятый стартовый номер у Гарова и Тал, Вилюйск. Ан мүгнегетін ұтылар көрақтығыға 4 улуыз Хатас Джокуускай университет Олимпийский әрел училищетін бәхесі спортивны скола қайхарджыттара барыта 6-15 кейгіттіні ұлла. Бүгін чақчы историческай түген ден бәлеті қасөп. Қорат тағығар ан мүгнегетін кұрос ұтылы бұт әбіт болығана, әннекетін манна күхіндары қайырдыр көх бөз көға. Манна бұй дүдәғы жүгей сіддәғы оттақ, айылғалақ, бұ жері болан мұд. Бүгін бұ ұлған күрақтығы, ан маннагі күрақтығы бола тұрас. Ұрыққы жылырға чүшір мұраңға қайығыр сола әлбәқті тұрғылы бұда. Білігін үчігей трасалақ сыр алдыңғыра бар. Онын республика зона қорат күрақтығыда Владимировкаға үгістік ұтылы. Сайынғы жарық әлбәғатар, онын сайын манна лағыр үләле, күхіңі түгер жарығы ағын, нәхіленне сібейхе салғынға қайығырдан дайыр базы талықтынуа. Лыжнай трасан ұрыр бұлан нақпыт, онын тұн бастан біле ғығынақтынар, атаққын құрдынар, атаққын таңған ұларыттар құрдық, қырықы мана жиелері оңыр бұлан нақпыт. В городе нет хороших трас. Очень рад, что вот это вот все начинается. Это мечта лыжников, да? Да, да, это мечта всех лыжников. Николай Захаров, ветерандерге андой дуга чемпион, Александр Кулугин, этердерге андой дуга сеттис, оғылар Россияға призер дауыттыра Дальнего Востока көйбіттіра. Онын бұ база тұтудың күтті қайғар спордығар сайды өзсе тетімді ақтықтырыға. Евгений Лугинов, Саха телевидение, Владимировка.